0 3 4 5 6 7 8 7 8 8 7 8 8 9 9 10 10 12 13 e se la bicicletta tu non stai manco a fare la bicicletta, piglia la bicicletta e va e allora mi porti tu la bicicletta no tu sei c'è io che preferisco agli appena, vai tu qua la bicicletta no no Raffaele per piacere, non ce la fai ma io non stai citolino a fare la bicicletta ma faccio lì gira aspetta un momento, faccio lì gira, faccio lì gira ma lì gira, io non stai manco a fare la bicicletta vai vai vai, sono fatto lì gira faccio lì gira, come faccio lì gira non faccio lì gira vai vai faccio lì gira e con cadena